Seni uyarmıştım. Kendine gelene kadar, ruh sağlığı raporunu alana kadar hiçbir olaya karışma demiştim. Ama sen beni dinlemedin. Hocam ben yardım etmek için. Gerek yok. Seninle artık diyalogumuz bitti. Senin artık bu hastanede çalışmanı istemiyorum. Ve bu konuda kimseden fikir de istemiyorum, tavsiye de istemiyorum. Çıkışını al ve git. Duymadın galiba. Çıkışını al ve git. Artık yeter ya. Hakan hocam. Ömer hocam, Ömer hocam. Lütfen. Lütfen. Bana bir kelime daha etsene. Hadi bir kelime daha et. Bir kelime daha et. Erol Bey. Bizim bildiğimiz Erol Bey mi? Hakan Aydıner. Doktorum olarak seni seçtim. Beni sen ameliyat edeceksin. Şu sıralarda bu ameliyatı yapmam pek de mümkün görünmüyor. Bu benim aradığım cevap değil. Daha doğrusu ben sana soru sormadım, yapacaksın dedim. Ne içersiniz diye soramadık. Telaşeye geldi. Müdür, sen bir sus hele. Müdür mü? Turgut Bey başhekimimiz Erol Bey. Planını, programını yap Hakan Hoca. Bu işi en kısa zamanda nihayete erdirelim. Duymuyorum ki. Duydun değil mi? Sen de ne gerekiyorsa yapacaksın. Duydum efendim. Ne gerekiyorsa yapılacak. Tabii hocam, tabii. Kralını yaparız hem de yemin ediyorum. Kralını yaparız, kralını. Nisan ne yapıyorsun? Ayıp. Talihimiz döndü. Mine görmüyor musun? Talihimiz döndü. Önce Yıldız adayı, ödüllü genç doktor. Şimdi de Erol Bey'in ameliyatı. Yemin ediyorum var ya, camiada güneş gibi parlayacağız, güneş gibi. Yine erken seviniyorsun. Yavaş. Niye erken sevineyim ya? Hakan Hoca emrivaki sevmez. Almaz bu ameliyatı. Almaz mı? Nasıl ya? Adam hastanenin sahibi. Bizim patronumuz. İhsan hadi. Dur, bir dakika. İhsan hadi. Dur azıcık daha ne olur. İhsan hadi. Allah. Hadi. Ya insan merak ediyor birazcık daha ya. Allah aşkına bak birazdan. Ya İhsan ne yapıyorsun hadi. Ya kapı dinlenir mi? Ya dinlenir, niye dinlenmesin ya? Ya hastanede bir sürü şeyle uğraşıyorum. Sen gelmişsin burada kapı Allah dinliyorsun. Allah ya, benim Ayıp işim ya. gücüm yok sanki. İşim gücüm yok benim sanki. Ne İhsan ya? Allah'ım ya Rabbim. Hoca dediğim gibi planını, programını yap. Ondan sonra en kısa zamanda bana... Doluyum. Değilsin hoca. Boşsun. Hakan Hoca'nın elinde ne varsa başka doktorlara aktarın. Hakan Hoca'nın şeyin diyorsunuz.
O da şey yapınca... Müdür, sen duymuyor musun beni? Duyuyorum efendim. Hepsini duyuyorum. Neyse. Ben söyleyeceğimi söyledim. Hakan Aydıner. Güzel isim. Hala bu isimle iş yapmak istiyor musun? Sen gitme, burada kal Hakan Aydıner. Biz gidiyoruz. Sen yarın ameliyatla ilgili planını, programını hazırla. Öğlen 3 gibi buradayım. Ya Mine, aniden çıkarlarsa kapıda bekleseydik bari. Leyla'cığım. Yapma böyle. Sen de tanıyorsun Hakan Hoca'yı. O öyle sinirlenince... Bu sefer sondu. Benim buradaki maceram bitti bence. Zaten niye çekiyorsun ki bu adamı? Sadece sen değil, biz hepimiz niye çekiyoruz ben anlamıyorum. Aman Ömer Hocam siz de yangına körükle gitmeyin. Ömer hocam, ya şu üstümüzdeki kötü enerjiyi bir atalım, kurban olayım ya. Tam da atağa kalkmaya ramak kalmışken ya. Bu alet edevatla mı atağa kalkacağız biz? Bu serseri mayın gibi dolaşan adamla mı ayağa kalkacağız? Ömer hocam bak, ilk sen geldin buraya. Genç, başarılı, ödüllü. Dedim ki İhsan, burada bir şey değişiyor. Burada bir şey değişiyor. Gördün işte bak, bugün de Erol Bey geldi. Ha? Onca hastanenin sahibi. Ya bize geldi hocam, anlıyor musun? Bize geldi, bize. İhsan Bey, He. giderlerken haber verin demiştiniz, gidiyorlar. Uğurlamak lazım. Hadi Bektaş. Bakmayın siz İhsan'a. Bence sen git. Güzelce bir uyku çek, dinlen. Bak yarın her şey nasıl güzel olacak. Gerçekten inan bana. Hadi. Gel böyle. Erol Beyciğim, ayaklarınıza sağlık. Sizi burada görmek gerçekten bizim için büyük bir şerefti. Acil şifalar dilerim. İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere tekrar. Adam resmen beni tehdit etti. İyi de nereden öğrenmiş? En yakınımdan. Hiç beklemezdim ondan, biliyor musun? Hiç. En yakını? Neyse canım, şimdi derdimiz o değil. Bizim derdimiz şu. Ben bu şekilde ameliyat falan yapmam. Neyi yapmam? Nasıl yapmam? Hakan saçmalama. Ne demek saçmalama? Ben zorla bir şey yapamam ya. Kimse bana zorla bir şey yaptıramaz. Ya Hakan, onu öyle acele karar vermeyelim. Bak sonuçta bu ameliyatı yapabilecek en iyi cerrah sensin. Ben zorluğunda falan değilim. Ben bu şekilde ameliyata girmem. Tamam. Erol Bey diye düşünmeyelim. Normal bir hasta gelmiş gibi düşünelim. Ama bu Erol Bey. Bu o yani. O. Ben bunu kabul edersem ne olacak? Tehdidi de kabul etmiş olacağım. Sence bunun sonu gelecek mi? Gelmeyecek. Erol Beyciğim dedim, acil şifalar dilerim dedim. Buraya gelerek bizi şereflendirdiniz dedim. O ne dedi? Yüzüme bile bakmadı. Ya yüzüme bakmaması beni takmadığı için değil. Yanlış anlama Mine. Yani sonuçta adam onca şirketin, hastanenin, otelin derdine düşmüş. Bir de yetmiyormuş gibi kendi canının derdine düşmüş. Yoksa ben sana söyleyeyim yani o adam asil bir adam. O kumaş var yani, ben onu görüyorum. Kafası başka yerlerde sadece. Ya arkadaş, ben çalışanına değer verdiğini hissettim onu ya. Ben şahsen hissettim yani bunu. Öyledir, kesin öyledir İhsan.
Bizimki yapmayacağım diyor, adam olacak diyor. Nasıl ya? Nasıl yapmayacağım diyor ya? Ya olur mu öyle şey arkadaş? Adam bizim patronumuz. Anlıyor musunuz? Ya adam bir sinirlense yemin ediyorum hepimizi kapının önüne koyar ya. İhsan, senin derdin kovulmak. Evet. Benim derdim başka. Bu hastanede hizmet verdiğimiz onca hastamız var. En çok onlar için ayakta kalmalı burası. Yaşatmalıyız. Haklısın hocam, haklısın. Hakan emrivaki sevmez. O yüzden kestirip atmıştır. O da var. Bir de tehdit var gibi sanki. Ne? Nasıl tehdit? Hakan'ın sırrını biliyor gibi. Yani onu ima etti. Evet. Delirmiştir. Delirdi. Mine, sen bir konuşsana Hakan'la. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Of. İn arabadan. Ya bir insan hiç mi değişmez? Arabadan iner misin? İnmem. Ne teklif etti sana? Ha? Ne verdi? Ne verdi de beni bu hallere düşürüyorsun? Ne güzel tanımışsın beni. Yükselmek için neler yapabileceğini çok iyi bilirim. Sana kıyamadığımı ve kıyamayacağımı da bilirsin. Bu mu kıyamamış halim? Beni o çakal patronunun önüne atıyorsun. Ha? Patronumuz diyecektin herhalde. Beni diğer doktorlarla karıştırma. Benim patronum hastalarım. Sırtımda yumurta küfesi de taşımıyorum. İstediğim zaman o kapıyı çarparım, çıkar giderim. Aferin sana, çok iyi yapıyorsun. Böyle devam et. Daha kaç sene böyle gölge gibi yaşayacaksın? Ben hayatımdan çok memnunum. Tamam mı? Değilsin. Ve bunu hak etmiyorsun. Sadece patronumu ülkenin en iyi cerrahı ameliyat etsin istemiyorum. Senin de hak ettiğin yerde olmanı istiyorum. Özgürlüğüne kavuşmanı istiyorum. Özgürlüğüme kavuşmak. Vay be. Nasıl kavuşturacaksın beni özgürlüğüme? Patronuna esir ederek mi? Hiç öyle bir niyetim yok. Hatta bununla sen bir adım öne bile geçebilirsin. Ne bu şimdi Allah aşkına? Ha? Son bıraktığımda gayet akıllı bir adamdın. Seyret bakalım. Gerisi sana kalmış. Bana bak. Neler çeviriyorsun bilmiyorum. Ama beni bu Ali Cengiz oyunlarına sakın karıştırma. Hiç sevmem. O ameliyatı da yapmayacağım. Yapmayacağım. Yapmayacağım o ameliyatı. Duydun mu? Nereye? İstanbul'a gidiyorum. Biraz kafamı toparlayacağım. Hakan Hoca işinden değil mi? Yani adam sana ve bana böyle davrandıkça ve ben buna seyirci kaldıkça hepten deliriyorum. Sadece bize değil, bütün herkese kök söktürüyor. En sonunda tepemi tas atacak, böyle ters bir şey yapacağım yani. Ya tamam, abartma. Yani kabul ediyorum, biraz değişik biri ama sen de kabul et. Görüp görebileceğin en iyi doktor.
Kemal Demir. Kemal Demir. Evet, Kemal Demir. Görüp görebileceğin en iyi doktor dedin ya. Kemal Demir. Sen tanıyor musun Kemal Demir'i? Hayır. Sinirini başkalarından çıkarman demek intikam alabildiğin anlamına gelmez. Olivia ile sen istediğin kadar yaygara kopart, istediğin kadar insanların üstünde yürü. O öfke hala seninle. Bu öfkeden nasıl kurtulursun biliyor musun? Bilgin ve yeteneğinle. O gün beni yeniden hayata bağlamak için öyle bir yüreklendirdi ki... bugün sahip olduğum her şey onun sayesinde. Şimdi bizim Hakan Hoca'ya bak, bir de Kemal Hoca'ya bak. Birbirinden ne kadar farklılar değil mi? Peki sonra ne oldu? Bu hikaye nasıl devam etti? Püf dedi, kayboldu adam. Vay anam, vay, vay. Gümüşok'a baktım. Bütün diğer hastanelere baktım ama izine rastlamadım. Yani belki de böyle bir konuşma hiç olmadı. Babanı kaybetmişsin. Böyle bir travma sonrası zihnin bu konuşmayı uydurmuş olabilir. Ben de aynısını düşündüm biliyor musun? Yani yıllarca aradım adamı ve bulamadım. Acaba ben mi uydurdum dedim yani. Böyle bir filmden bir sahne veya kitaptan bir bölüm. Ama hayır. Ben her şeyi hatırlıyorum ve eminim. Adam biraz şefkat, birkaç cümleyle hem elimi iyileştirdi hem de bir çocuğun hayatını değiştirdi. Neyse. Zaten ben hayatta önem verdiğim şeyleri kaybetmekte ustayım galiba. Bir şekilde kaybediyorum. Sonra bulsam da tekrar kaybediyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Hocam çok teşekkür ederim. Gümüşok Hastanesi'ne layık olmaya çalışacağım. Bunun ne işi var ya burada? Hocam günaydın. Yine çok şıksınız. Bana bilmediğin bir şey söyle Murat. Hocam bu arkadaş... Yeni mesai arkadaşım bugün başladı. Ha biliyorum bu arkadaşı ben. Hani Ömer'i düşündüğünüz pozisyon için mi? Gelmedi seninki. O akşam yemeğe gelseydi, şimdi burada birlikte geziniyor olacaktınız. Neymiş, işi varmış, yoğunmuş. Senin keyfini mi bekleyeceğiz? Hadi ya. İyi doktora her zaman iş var. Oğlum bak, gözü kara olacaksın. Bak bu çocuğa istifasını basmış gelmiş. Orası da olsun, burası da olsun yapmayacaksın. Ne istiyorsan ona kitleneceksin. Ya. Değil mi? Doğru hocam. Başka bir şey var mı Murat? Ha yok hocam. Görüşürüz. Abi sana önemli bir haberim var. İşe yeni bir doktor alındı. Seninle kıyas kabul etmez tabii ama kızmış Bülent Hoca gelmedin diye. Silmemiş ama seni, ben öyle anladım. Yani nerede istiyorsan orada çalışacaksın. Nerede bulunmak istiyorsan oraya kilitleneceksin dedi. İyi doktora her zaman iş var dedi. Hani dönmek istiyorsan elini çabuk tut bence. Hala bir şansın var.
Anne parka gidebilir miyim? Kızım acelemiz var, alıp çıkacağız hemen. Bak beni durduğuma pişman etme. Ya ne olur biraz oynasam. İyi tamam. Ama bak ben seslendiğimde hemen geliyorsun, tamam mı? İkiletmiyorsun. Söz. Bunu paketler misiniz lütfen? Anne. Beni duyabiliyor musun? Beni duyabiliyor musun? Ada! Kızım! Kızım! Tamam sakin olun. Sakın dokunmayın. Doktorum ben. Sakin olun. Ambulans arayın hemen. Ambulans ara hemen. Bak bu hastanede çok büyük potansiyel var. Yakında büyük ameliyatlara, büyük atılımlara imza atacağız inşallah. İnşallah ne güzel. Heh, kızlar, Sevil, Gökçe, bu da yeni güvenlik görevlimiz. Fuat. Sevil. Siz tanışıyor musunuz? Evet biz mahalleden şey yapıyoruz, tanışıyorum. Oradan yani mahalleden arkadaşız biz. Evet anladım, mahalleden. İyi, güzel. O zaman hayırlı olsun. Peki, hadi bakalım. Teşekkürler. Hayırlı olsun. Teşekkürler. Sevil. Söyleyecek misin? Neyi? Yapma Sevil, çocuğu görünce Betim benzin attı. Sanki birbirinizi sadece mahalleden tanımıyorsunuz. Tamam, bir numara. Ne bir numara? Ayrıldığım ilk nişanlım işte. Hadi be. Kızlar, ambulans geliyor. 9 yaşında kız çocuğu yüksek yerden düşme, kafa travması şüphesi olabilir. Çabuk hazırlanmamız lazım. Hadi. Allah'ım bize yardım et ne olur. Bilinci kapalıydı. Şu an yarı açık durumda. Solunumu stabil. Airway'e gerek yok. Bilinç bulanıklığı var. Şu yatağı alalım. Bektaş. Sakin. 3'te alıyoruz. 1, 2, 3. Yavaş. Yatağı sabitledim. CKS 13. Acil radyografik görüntüleme istiyorum. Gökçe ilgilen. Tamam hocam. Kızım iyi misin? Tamam. Siz şöyle bir gelin. İyi değil ne olur iyi. İyi. Yanına gittiğim durumdan daha iyi. Ama daha detaylı bir bilgi vermek için tomografi sonuçlarını görmem gerekiyor. Peki sonuç iyi çıkarsa biz gidebilir miyiz? Efendim? Kızım alıp gidebilir miyim? Hayır gidemezsiniz. Ada bugün müşahede altında kalacak. Hanımefendi siz durumun farkında mısınız? Ada çok ciddi bir kaza atlattı. Haklısınız doktor bey. Haklısınız. Kızım, anneciğim aç gözünü. Hanımefendi lütfen sakin olalım. Lütfen. Bundan sonrası bizde. Sevil'cim alalım sizi dışarı. Şöyle gelin. Hakan hocam. Hocam hoş geldiniz. Odanızı havalandırdım. Masanıza da çiçek koydum. Çay mı kahve mi hocam ne? Dil dökme. Büyük ihtimalle o ameliyatı yapmayacağım. Hocam. Fikrim de değişmeyecek. Ama Hakan hocam. Tomografi sonuçları çıkınca haber verin Mine Hanım. Tamam. Mine. Hakan hoca ameliyatı yapmam diyor. Siz dün akşam konuşmadınız mı ya? Konuşmadım. Niye konuşmadın Mine? Niye konuşayım İhsan? Benim görevim mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Herkes ateş topu arkadaş ya. Of. Burada mıydın sen? Pılımı pırtımı toplayıp gittin mi sandın? Yok yani birden seni öyle görünce. Ha.
Ya Hakan Hoca ile konuşacaktım. Bekliyordum, tam böyle gücümü topladım sandım. Geldi, yapamadım. İşte şimdi tekrar böyle karşısına çıkmak için. Tamam, ben konuşurum onunla. Niye? Ne gerek var? Bu olay benim yüzümden geldi başına. O yüzden benim konuşmam daha doğru olur. Yok, sizin aranız zaten limoni. Yani şimdi daha da şey olmasın. Olsun. Benim pek de umurumda değil zaten. Ömer dur. Ben senden böyle bir şey istedim mi? Karışma lütfen. Ben kendi adıma konuşacağım zaten. Senin adına değil. İçin rahat olsun. Sizinle konuşmam gereken bir konu var. Müsait misiniz? Konu? Leyla Hoca. Leyla hakkında senle niye konuşayım ki? Seninle ne alakası var? Var. Ondan ben yardım istedim. Kafana silah mı dayadı? Hayır. Ama daha önce yanık tedavisi yapmamıştım. Ha. Neyse. Tekrara düşmeyi çok sevmem. O yüzden son kez söylüyorum. Leyla konusunda seninle konuşacak herhangi bir şeyim yok. Gidebiliriz. Peki hocam, ne yapsaydım bana bir söyler misiniz? Bir acil vakası gelmiş ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bıraksaydım ölse miydi adam? Orada acil uzmanlığı olan tek kişi Leyla Hoca'ydı. O da öyle kenarda oturup beklese miydi yani? Ben doktor olarak yapmam gerekeni yapmalıydım, yapmalıydık ve yaptık da. Olay bundan ibaret. Saçmalık. Ne? Acil vakaya Leyla'yı ortak ederek bir kahramanlık yaptığını düşünüyorsun değil mi? Ben sadece görevimi yaptığımı düşünüyorum. Sen bir korkaksın. Korkam, öyle mi? Neden korkakmışım? Bir söylesene bana. Sen tabii şimdi sınıfın en iyisi olmak için çok çalıştın, didindin. Gümüşok Hastanesi gibi bir hastaneyi arkana aldın ama o hastanenin şaşasına kapıldın. Ve elindeki o ezber bilgilerle hastanen olmayınca sen tırsıyorsun, korkuyorsun. Bitti mi lafın? Bu kadar mı söyleyeceklerin? Bitti. Ne oldu, ağrına mı gitti? He? Eğer ağrına gitmesin istiyorsan buraya böyle zırt pırt kapıyı çalarak girip bana büyüklük taslamayacaksın. Her şeyin en iyisini biliyormuş gibi büyük doktorculuk oynamayacaksın benimle. Anladın mı? Ben bunların hiçbirini yapmıyorum. Ben sadece işimi yapmaya çalışıyorum. Sen Leyla'yı o acil vakaya neden karıştırdın biliyor musun? O anlattığın yüce sebepler için falan değil. Kendin için karıştırdın. O acil vakayı tedavi ederken küçük duruma düşmemek için karıştırdın. Salak durumuna düşmemek için karıştırdın personelin içinde. Sen nasıl bir insansın ya? Ben gerçekleri insanların suratına pat diye söyleyen bir insanım. Daha devam edeyim mi? Bitmedi çünkü söyleyeceklerim. Et. Dök içindeki öfkeyi çünkü sen böyle ayakta duruyorsun. Peki. Şimdi de gelmişsin buraya. Leyla'nın hakkını koruyorum ayağına. Kahramanlık yapıyorsun bana. Arkadaşım, herkesi kendin gibi saf sanma. Bu kadar. Bitti. Başka bir kahramanlık konuşman yoksa pelerin falan filan çıkabilirsin. Seninle konuşmaya değmez. Gerçekler yakar. Ömer Efendi. Sen yanık tedavi etmeyi falan bilmiyorsun. Zorlama, yanma. Sen... Ne oldu, ne oldu? Ne dedi? Geçmiş mi siniri? Bu herif deli. Gerçekten deli bu herif ya. Nasıl ya? Kavga edip mi geldin? Adamla konuşulmuyor ki. Adam benle, herkesle, bütün dünya ile kavga ediyor. Ya inanamıyorum sana ya. Ben ne güzel gidip kendim konuşacaktım. Gittin daha da bozdun işi değil mi? Bak ben bu hastanede olanları gerçekten anlamıyorum.
Adam bana diyor ki ben senden yardım istediğim için bencillik yapmışım. Lafa bak ya. Ben bunu hasta için yapmamışım, kendim için yapmışım. Olabilir mi böyle bir şey? Manyaklık ya artık. Sen de mi böyle düşünüyorsun? Yani tam olarak öyle denemez ama o da var. Yok mu? Yalan mı? Yok mu? Yazık ya. Vallahi yazık size. Bu herif size ne yaptı? Beyninizi mi yıkadı? Adam ne derse yapıyorsunuz. Adamın ağzının içine bakıyorsunuz. Adam sizi kovuyor, gidiyorsunuz. Gel diyor, geliyorsunuz. Ne isterse oluyor. Tamam iyi doktor. Herif iyi doktor, onu anladık da. Bu adamın alameti farikası ne? Ömer Hocam. Adanın sonuçları çıktı. Hemen arkasında da nöroloji raporu var. İyi, temiz. Beklediğim gibi. Annesi sizden haber bekliyor. Ben konuşurum onunla. Hastayı bir odaya alalım. 8 saat gözetim altında tutacağız. Tamamdır hocam. Allah'ım sana şükürler olsun. Kızımı bana bağışladın. Evet, adacığım sen de bundan sonra öyle yüksek yerlerde oynarken daha dikkatli oluyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Madem artık iyi, biz gidebilir miyiz? Adanın 8 saat boyunca gözetim altında olması lazım. Ayrıca uyumaması da gerekiyor. Ama gitmemiz lazım. Anlıyorum ama bundan daha önemli bir işiniz olamaz sanırım. Tabii ki yok. Ben gece yolculuğunu pek sevmiyorum. O yüzden gitmek istiyorum. Adanın uyumaması lazım. O yüzden bu akşam burada kalacaksınız. Uyutmam, çok dikkat ederim. Uyumam. İyiyim ben. Gidelim. Adacığım bu önemli bir konu. O yüzden bu akşam burada kalıyorsunuz. Geçmiş olsun. Özür dilerim anne. Keşke düşmeseydim. Canım benim. İyiyim ben, gidelim. O gelmeden gidelim ne olur. Adacığım, güzel kızım benim. Asıl ben senden özür dilerim. Sana tüm bu yaşattıklarım için çok özür dilerim. Hemşire, kolay gelsin. Her şey yolunda mı? İyi misin? İyiyim. Sen iyi misin? İyiyim elbette. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yani öyle hani... Hakan hocam. Leyla. Eğer kolunda bir sorunun varsa ve bana bunu anlatacaksan anlat. Ama onun dışında bir şey konuşmak istiyorsan sus. Hocam lütfen beni affedin. Gerçekten söz veriyorum bir daha hiç zorluk çıkarmayacağım. Lütfen elimden gelen her şeyi yapacağım. Gerçekten söz. Git başımdan artık. Başımı ağrıtıyorsun. Hocam gitmiyorum. Gitmiyorum. Siz beni affedene kadar da peşinizi bırakmayacağım. Gerçekten yaparım bunu. Gerçekten. Ne yaparsın? Yalvaracak mısın? Yalvar. Yalvar. Hocam lütfen. Her seferinde yalvarsan da karşında sadece bir duvar olacak. Ve o duvar sana hiç cevap vermeyecek. Başladık mı yine ağlamaya?
Ağla ağla. Yaptığın en iyi şey zaten. Hakan Hoca. Ömer. Leyla. Karışma. Hakan Hoca bunu hak etti. Bize böyle davranamazsın. Hesap mı soruyorsun? Evet, hesap soruyorum. Leyla'ya böyle davranamazsın, bana böyle davranamazsın. Buradaki hiç kimseye böyle davranamazsın. Kim beni engelleyecek? Ben engelleyeceğim. Dikkat et de pişman olacağın şeyler yapma. Yetmedi mi artık Leyla'ya çektirdiklerin? Buradaki herkes senden korkuyor, siniyor ama ben korkmuyorum. Madem sen kabadayılıktan anlıyorsun, o zaman ben de bildiğin dilden konuşurum. Öyle mi? Ne yapacaksın peki? Kabadayı döveceksin mi? Bir dakika. Sana dur dedim Leyla. Dur. Sakin ol, pişman olma. Uyarıyorum. Okey. Orada kal, orada kal. Yapma. Ne oluyor ya? Korktum, başıma geldi. Suat! Suat! Bektaş koş. Bektaş hadi oğlum hadi. Suat ne bakıyorsun oğlum, geçsene. Hocam ne yapıyorsun? Hocam oğlum geçsene. Hocam ne yapıyorsun? Ya hocam ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Yeter! Kesin artık! Ne yapıyorsunuz beyler? Kendinize gelin be! Hastane burası, hastane! İşte o yüzden bu arkadaşın hemen kapı önüne koyulması lazım. Böyle doktor mu olur ya? Hakan! Yeter artık! Biraz sakin olursan. Sakinim ben. Yürü be Mine. Mine kasırgası. Daha önce de gelmişti başımıza. Her 5 senede bir olur. Ve Mine'nin en çekici olduğu anlar bunlardır. Allah delirttiler Mine ablayı. Kesin artık ya! Kaç gündür bu çocuk acil serviste didiniyor biliyor musun sen? Dişine tırnağına takıp çalışıyor. Görebiliyor musun? Biliyorum ama... Göremezsin ama otellerde gezdiğin için. Şimdi biz bu konuyu... Ayrıca buranın konusu değil. Övmüyorsun, yerme bari. Yapma bir şey. Leyla Hoca'nın durumuna gelince... Nasıl ikinci şans vermezsin ya? Nasıl bu kadar katı olabilirsin? Ben bu konu hakkındaki fikrimi söyledim. Leyla Hoca ile ilgili verdiğin kararı gözden geçirmeni istiyorum. Şimdi böyle zorlayarak... Lütfen Hakan Hoca, verdiğin kararı tekrar gözden geçir. Bittim ben. Yırttın sen. Turgut Hocam daha kötü olmaz değil mi? Yahu beni duymuyor musun? Geçmiş olsun. Yırttın sen. Ne oldu bu iş? Ah be Mine. Hazır başlamışken şu Erol Bey'in ameliyatını da sıkıştırsaydın araya keşke. Bu konu bu kadar kişinin içinde konuşulacak bir konu değil. Bunu evet olarak kabul ediyorum. Evet olarak kabul ediyorum.